Check the mic and make sure it sound right, boys. Ini nunggu bulldozer guys, mau tarik pakai bulldozer ini. Kalau tak ditarik tak boleh naik kan. Wah ini tengok ini kita punya toke ini. Toke ayam. Nah tengok tuh, dia hisap apa itu? Berasap dia punya mulut tuh. Ini boleh kah ni? Ini boleh lah, satu tong minyak saja. Wah ini untuk ketiga kalinya nih, mau try lagi lah nih. Aduh, tekan, boleh lah tuh.
Oke, airnya naik juga setelah 3 kali percobaan, saudara-saudara. Oke lah guys, cukup sampai di sini dulu.